Manipur hafarno tongkwchang khlainani bagwi kotor gosimwng kendra ni bwkhaktwi teibo 50 company ni kendriya sengkrak bodol rohori tongo notice ni ahasteo tangsalo kendriya union home minister Amit Shah ni naikolmungo achuklaimung khlaimani ulo gosimwng naharjaka Manipur ni hafar tongkwchang khlainani bagwi joto faising tuino shep naharnani bagwi Central Reserve Police Force eba CRPF ni okra naikolnai rok novo saktharmung rekha kendriya union home minister Manipur ne hafarno teiwi salnoi rongmai achuklaimung khlaika Amit Shah tangsalo Delhi ni sakni tongthai vovono sengkrak bodol ni kochuk thaini joto samung khlainai rok bai achuklaimung khlaika Manipur bobo haike naikolmung rajagwi tong abobo naiserei naikolnai Amit Shah avoni ulono teibo 50 company ni kendriya sengkrak bodol no Manipur hastebo rohornani bagwi gosimwng naharjaka 35 company CRPF tei 15 company BSF rohorjaknai o hatini bisingono kendriya sengkrak bodol rok Manipur thangwi sogoina nangnai khwnai bo gosimwng rika Manipur abokhai kwbangkhe partimung partimani bagwi dorbarno kahamkhe naisenani bagwi sepna harkha National Investigation Agency Kendriya Swarashtra Mantrani gosimwng Manipur Police ni thanebo dorbar ni barja rajaka kendriya cherai naikolai mothani yago Bureau Report kotor